long live! Long live, long live! President EAC long live! Long live, long live! BJP go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Long live! Long live, long live! Basuka long live! Long live, long live! President EAC long live! Long live, long live! সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা দেনগাঁও আঞ্চলিক কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আজি আমি এঘণ্টীয়া অৱস্থান ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী ইতিমধ্যে আমি শান্তিপূৰ্ণভাৱে আমি সমাপ্ত হৈছে। আজি এই প্ৰতিবাদী থলীৰ পৰা সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা দেনগাঁও আঞ্চলিক কমিটিৰ তৰফৰ পৰা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ উপ কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙক ডাঙৰীয়াক আমি এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিব লৈছোঁ। আৰু এই স্মাৰক পত্ৰ জিলা প্ৰশাসনৰ তৰফৰ পৰা আপোনালোকে গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। Office of the United Students. Number 2, urging permanent solution to the interstate and interdistrict border problem of Karbi Anglong as per 1951 boundary demarcation. Number 3, urging permanent solutions to the problems of Diphu Medical College and Hospital. Number 4, urging immediate revival of Diphu Civil Hospital. Number 5, urging immediate revival of, number 5, urging immediate appointment of teachers to get qualified candidates. Number 6, urging immediate upgradation of Dengaon Mini Primary Health Center to model hospital. Respected sir, at the very outset, we extend towards you a warm greetings, Kardom. That we, the United Students Union of Karbi Anglong, USUKA, Dengaon Regional Committee, would like to place a few words before you for your kind notification. That in most of the school from primary to high secondary school level, teaching post is lying vacant. In the context of Karbi Anglong, 208 lower primary schools are functioning with a single teacher. More than 700 teaching posts from high school to high secondary school level is lying vacant. Due to this, providing quality education is a distant dream. Therefore, we ask you for immediate filling up of vacancies of teaching posts from primary to high secondary school level at the earliest. With Nagaland along Karbi Anglong border and Meghalaya along West Karbi Anglong is a matter of great concern. Fruits of development is yet to reach the border areas. Therefore, we urge you for permanent solution to the interstate and inter-district border problems of Karbi Anglong as per 1951 boundary demarcation at the earliest. For providing better healthcare services in the hill district, Diphu Medical College and Hospital was inaugurated and started functioning from 2019. But it is a matter of regret that there is serious shortage of medicines and various infrastructure facilities. Due to this, patient prefers to go outside Karbi Anglong for better treatment. Therefore, we ask you for permanent solution to the problems of Diphu Medical College and Hospital at the earliest. Diphu Civil Hospital, the first government healthcare institute after the formation of Karbi Anglong district, but it was shut down after the inauguration of Diphu Medical College and Hospital. Better healthcare services were provided in the then Diphu Civil Hospital, and its revival is an urgent need. More than 1,500 educated unemployed youths qualified for the Sixth Schedule TET conducted by the TET Empowerment Committee, Government of Assam, but appointment to them as teachers is yet to be made. Therefore, we ask you for immediate appointment as teachers to TET qualified candidates at the earliest. For providing better Media korte demana keropi parpiklo. Nelitum nangkachopha pon ateng pen pini labangso kachesong ajai mek along birta nangpangrumdun apot ningthelo ke, kevangjilang arni sitame nanglitum nangcherap nangchitudun bompo pusi nelitum rat tovar cholangdinglo. United Students Union of Karbi Anglong mate USUKA Dengaon Regional Committee pen patipi pusi Dengaon ahithi along 1 hour sit-in demonstration mate ghonta isi dhorna labangso kachesong ajai mek nelitum ahin pen dengponlo. Labangso kachesong ajai mek ketengpon nangkok abangke son throk akemang do. Kechengsi akemang lahenlo, primary pen high secondary school angdeng along thanbang kadure thektik. Lasi prapjin pen primary pen high secondary school angdeng thanbang kadure prapjin pen, thanbang kadure do-an tame prapjin pen paplengpon nangpo. Lapen number hini abang lahenlo, 1951 boundary demarcation ateng pen interstate lapen inter-district border tame problem tame permanent solution do nangpo. Lapen number 3 labangso demand charter abang lahenlo je Diphu Medical College and Hospital haladak sonsuri kesung labangso kesung keboi do. Sela sonsuri kesung keboi do tame permanent solution mate kethirthip labangso a-solution do nangji, lahenlo. Lapen number 4 abang lahenlo ye, prapjin pen Diphu Civil Hospital prapjin pen bereng pon thu nangpo. Lapen number 5 abang lahenlo je, 2023 aningkan TET Empowerment Committee, Government of Assam pen Sixth Schedule TET padolo. Halabangso Sixth Schedule TET along Karbi Anglong pen ke-undun, Sixth Schedule TET along ke-undun ariso ejang atum aphan prapjin pen than bang hoi pek pon nangpo. Lapen number 6 abang lahenlo je, Dengaon Mini Primary Health Center prapjin pen model hospital angdeng an pangtui pon nangpo, mate upgrade kurisi labangke model hospital pinchong nangpo. Lason throk kemang pado ponsi pini nelitum labangso ghonta 1 Dengaon ahithi along ghonta 1 sit-in demonstration mate labangso kachesong ajai mek nelitum deng ponlo. Lapen kedamtang apor tame prekjam adim along ta nelitum labangso regional committee pen initiative ensi labangso kachesong ajai mek deng ponlo. Lapen apar tame pachuning Diphu rongsopi along tame nelitum central committee pen mate Tirpi Amei pen labangso party timo sera ta Diphu rongsopi along ta kachesong ajai mek deng ponlo. Lapen jongsi non labangso BJP kachari pon Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam sorkar atum Karbi Anglong alongri along kesung keboi, sonsuri kesung keboi, jasemet pen abangke toklang, adu ahoi lapen si kechelang labangso avarsai kadure aputhak labangso kesung keboi aphan kepachunji aphan, permanent solution pon kepadoji aphan alangtum aphan pen thangnat asai deng ponpe pute, democratic aron ateng pen kevangjilang arni Karbi Anglong adangpi lapen apar tame kenangsot pulangte Dispur Delhi anta nelitum kachesong ajai mek deng pon nangkokpo democratic aron ateng pen. Lapen kachesong pon ahut suluk sodak dokok pulote labangke BJP kachari pon Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP kachari pon Assam sorkar atum si adai chenam. Athe labangso non kachari pon a BJP sorkar atum alangtum pulo, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas pu alangtum pulo. Jati mati bheti pusi pulo. Ta ilitum abangke Karbi Anglong alongri along abangke labangso sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, mate Karbi Anglong alongri abangke kachingthur, itum labangso kelang pachingbar kri abangke non kachari pon BJP sorkar atum abangke alangtum abangke labangso kelang pachingbar kri abangke ilitum thek pon longle. Mane kelang pachingbar kri ilitum thek pon longle. Athe ilitum thekdam longlo. Diphu lapen Dongkamukam chingthur chot ke Karbi Anglong alongri kachingthur kali. Ahok ahok jongsi chingthur nangji pute Karbi Anglong alongri along rong rup atok along ta chingthur nangji. Ansi Karbi Anglong alongri kachingthur pusi pudam. Lapen ako nelitum pu ingtung, Assam sorkar atum Dispur non Delhi atum non, Dispur non Delhi along kangni prong atum, hala authority atum kaiketa Karbi Anglong alongri aphan abangke pipe pateng TV asonsi alangtum aphan nangpelo. Pini labangso dhorna ajai mek kachesong ajai mek along nelitum pu ingtung je, nelitum alangtum aphan pu ingtung je, labangso lapuson pipe pateng TV nelitum aphan nangpinchong, pipe pateng TV nangpin ason nelitum aphan itum nangkelang abang abangke ington iknon, ingtonnon pusi nelitum abangke BJP kachari pon Karbi Anglong Autonomous Council, BJP kachari pon Assam sorkar, BJP kachari pon Central sorkar atum aphan tame nelitum abangke pini labangso kachesong ajai mek along pen alangtum aphan tame nelitum abangke pu nangkoklo mate ningje nangkok. Lapen ako lahelo pu kangtung abangke je, kachesong abang nelitum abangke ingtonte, nelitum abangke kevangjilang arni ta ingtangrak pen democratic aron tame nelitum abangke chesong bomji lapen laso kachesong along Karbi Anglong arat atum tame, jitu Karbi Anglong arat akesung keboi tangte Karbi Anglong arat do-an tame nangcherap abang jitu dun pen jim hasil. Nelitum ahin pen labangso media thengno nelitum Karbi Anglong arat atum ta choningri padikrim. Lahelo nelitum pini labangso kachesong ajai mek along jitu kemang ason amu abangke. Jitu sit-in demonstration kedo, kachesong kedo ajai mek athepi lahelo. প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা সাংবাদিক বন্ধুসকলক মই সংগ্ৰামী অভিৱৰ্তন জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি আমি দেনগাঁও মাছ বজাৰত এই এঘণ্টীয়া প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা আমি ক'ব বিচাৰোঁ, এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰ, মিছলীয়া বিজেপি চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে আজি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী হাতত লোৱা হৈছে। কাৰণ আমি বিভিন্ন সময়ত পৰা আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী হাতত লৈ আছোঁ, যোনটো আমাৰ মূল ছটা দাবী আজি দেনগাঁৱত যোনটো প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী। আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰ যোনবিলাক তেওঁলোকে উন্নয়নৰ কথা কয়, ডেভেলপমেণ্টৰ কথা কয়, শিৰ ফুলাই ফুলাই সংবাদ মাধ্যম বা মেল মিটিঙত তেওঁলোকে যোনটো উত্থাপন কৰে, কিন্তু বাস্তৱত আমি কোনো লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। কাৰণ আজি তেওঁলোকে যোনবিলাক গুণগত শিক্ষাৰ কথা কয়, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ আটাইতকৈ দুখ লগা বিষয় কথা, আজি 800 ওপৰত high school, high secondary লেভেলত ভেকেঞ্চি হৈ আছে টিচাৰ। আজি single teacher 208, single teacher বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙত ভেকেঞ্চি হৈ আছে, ছিংগল টিচাৰ তাকো। তথাপি তাত কি কৰে, BLO, FLO বিভিন্ন সময়ত তেওঁলোকক গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা তেওঁলোকক দিয়ে। তেতিয়াহ'লে সাধাৰণ গঞা ৰাইজৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে গুণগত শিক্ষা কেনেকা পাব? তেওঁলোকে বঞ্চিত হোৱা আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে ৰিচাৰ্ড ৰবি ডাঙৰীয়া তেওঁ অতি সোনকালে কাৰ্বি আংলঙৰ EM পৰা পদত্যাগ কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ। আৰু আমি লগতে ক'ব বিচাৰোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ 1951ত যোনটো ডিমাৰ্কেশ্যন হৈছিলে, যোনটো বৰ্ডাৰ যোনটো সমস্যা হেৰি হৈছিলে, ডিমাৰ্কেশ্যন হৈছিলে, কিন্তু আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে আজি বিভিন্ন সময়ত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত বিভিন্ন সময়ত দুষ্কৃতিকাৰীয়ে সাধাৰণ গঞা ৰাইজক মাৰধৰ কৰি ঘৰ বাৰী ভাঙি দিয়া আমি লক্ষ্য কৰিব পাওঁ। কিন্তু এই বিজেপি চৰকাৰে সবকা সাথ, জাতি মাটি ভেটি কোৱা চৰকাৰখনে কিন্তু খিলঞ্জীয়া ৰাইজক তেওঁলোকে কোনো সাথ দিব পৰা নাই। এইটো আটাইতকৈ, সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, তেওঁলোকে এইটোৰ পৰা তেওঁলোকে পদত্যাগ কৰিব লাগে CM ডাঙৰ ওপৰৰ পৰা। আৰু সেইকাৰণে আমি কওঁ ডিফু মেডিকেল কলেজ যোনটো 2019ত আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে পাইছিলোঁ, কিন্তু পোৱাৰ পিছত আজি কি হৈছে? কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো ৰাইজে, সকলো ভাষা ভাষী ৰাইজে ইয়াত যেনেধৰণৰ ব্যৱস্থা হ'ব লাগিছিল ডিফু মেডিকেল কলেজৰ পৰা, আজি এই মেডিকেল কলেজৰ পৰা তেওঁলোকে বঞ্চিত হৈ থকা আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ। কিহৰ কাৰণে? আজি ইয়াত যোনটো মেডিকেল কলেজৰ যোনটো ফাংচনিক যোনটো ব্যৱস্থা হ'ব লাগে, সেই ফাংচনিক ব্যৱস্থাৰ পৰা কোনো ইয়াত কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ইয়াৰ পৰা বঞ্চিত হৈ থকা আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে পুনৰ ডিফু চিভিল হস্পিটেলখন পুনৰ জীৱিত অৱস্থালৈ হ'ব লাগে। আৰু কাৰ্বি আংলঙত যোন টেট, কাৰ্বি আংলঙত এতিয়াও বহুত নিবনুৱা মানে হেৰি হৈ আছে। এইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে অট'নমাছ কাউন্সিলে যোনটো টেট পাতিছিলে, সেই টেটৰ ব্যৱস্থা অতি সোনকালে কৰিব লাগে। আজি দেৰগাঁও যোনটো চিভিল বনাইছে, তেওঁলোকে ইয়াত কোনো ডক্টৰ যোন যেনেকা ধৰণৰ ইয়াৰ ৰাইজে যোনটো সুবিধা পাব লাগে, সেই সুবিধাৰ পৰা তেওঁলোকে বঞ্চিত হৈ থকা লক্ষ্য কৰিছে। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ, তেওঁলোকে যে যোনবিলাক উন্নয়নৰ কথা কয়, সাধাৰণ গঞা ৰাইজে উন্নয়ন হৈছে না হোৱা নাই, সেইটো লক্ষ্য কৰিব নাই বিজেপি চৰকাৰে। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ, এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা, এই মিছলীয়া বিজেপি চৰকাৰৰ পৰা ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আমি বিভিন্ন সময়ত প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈ আছোঁ। বিভিন্ন সময়ত গুৱাহাটীত যোৱা বছৰ আমি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত আমি প্ৰত্যেকটো আঞ্চলিকৰ লেভেলৰ পৰা প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। কিন্তু তেওঁলোকে গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন এই বিজেপি চৰকাৰখনে নেমানে। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই মিছলীয়া বিজেপি চৰকাৰখনৰ বিৰুদ্ধে আমি আৰু গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। প্ৰত্যেকটো কাৰ্বি আংলং সিমূৰৰ পৰা সিমূৰলৈ প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী লোৱা হ'ব। আৰু এই অনাগত দিনত আকৌ আমি যোৱাবাৰ আমি ডিফু কাউন্সিলখন তলা লগাবলৈ আমি বাধ্য হৈছিলোঁ। আমি অনাগত দিনত ডিফু কাউন্সিলখন আমি আকৌ ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী হাতত ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। আৰু লগত আমি গুৱাহাটীতো প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী ল'ম। কোনো যদি ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে আমি দিল্লীলৈ গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। আৰু সম্পূৰ্ণ জগৰিব এই মিছলীয়া বিজেপি চৰকাৰখন, এই মিছলীয়া ফেচিবাদী চৰকাৰখন। সেইকাৰণে আমি আজি এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি পৰা আমি ক'ব বিচাৰোঁ, অতি সোনকালে ৰাইজৰ এই মূল দাবীখিনি তেওঁলোকে অতি সোনকালে ব্যৱস্থা কৰিব লাগে বুলি আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ তেওঁলোকক।